Дукха тӀадамаш лаьтта дийна дара тара, дикагӀа мерза дийна бу цо боаккхача мукъамо. Дахчан пандар кхо струн бола инструмент я. Геттара яьржа я из гуржий мехка. Эггара хьалха цох дувц 15-ча бӀаьшере Александрийски Евсебий произведенешка. ГӀалгӀай юкъерча бӀаьшере хиннача йоазонашка гуш я цу инструмента сурташ. Вай къаман юкъе геттара баьржа ба дахчан пандар. Тахан гӀалгӀай илиалархоша лелабу из шоай илли оалаш. Вай къаман кхувш йоагӀа тӀехьен дахчан пандар вай культуран доккха дакъа лоацаш хилар хьалхадаккха деза вай. Хьамсара мехкахой, моаршал да шуга. Эфире я «Дега оаз» яха мукъам проект. Шуца Йовлой Хадижа. Ер сайре вай дӀахьоргья дахчан пандар оазаца самукъадоаккхаш, хӀана аьлча тха программе дакъа лоацаш ва дахчан пандара говзанча, Дала доккха начӀал денна вола Малсагнаькъан Ахьмад. Марша воагӀалва хьо. Марша сагӀа хьо. Вай программа дӀайолаеш хьога ле иштта хаттар да са. Вай бӀаьшерашкара доагӀаш дола Ӏадаташ лорадеш, уж дӀахо дӀахьош ва-кх со аьнна хеталой хьона? Де, из хеталу сона, соца долаш да из. ТӀаккха эггара хьалха хетаделе мара, хӀама хӀаманча ца го. Из хьона хоза хет, дега дезаденна хӀама. Цхьайолча хана иштта хеталу хьога сона ер аьле, из, е иштта сона хетаденнад ер, са дего сона ер хьайийха дале, хӀама хьаэца деза аьле, дӀавахе хӀама хьаэца, иштта цхьацца хӀама хьаийцад аз. ТӀаккха Дала мел кхелла хӀама куц кхеллад. ТӀаккха ер дахчан пандар ший куц ца долаш, адамий хьисапе иштта кхеллаб ер. Ший куц да укхун, ший оамал я укхун, ший мотт ба укхун хьабувца. ТӀаккха укхун мотт кхетабеш хилча, ер Ӏомабе беза. ТӀаккха укхун мотт кхетабеш хилча, эггара хьалха сага ха дезар фуд, пандар говзанча вий, цунна ха дезар да ший къаман оамал йовза еза цунна, ший къаман Ӏадат ха деза цунна, тӀаккха укх пандара оамал йовза еза цунна. Цул тӀехьагӀа мара укх пандара мотт Ӏамац. Из Ӏа Ӏомадой, пандара мотт ховргда хьона. Иштта ший мотт болаш, ший оамал йолаш, ший са а долаш, куций берзабаь, вай даьша хьакхелла бека-мерза ба ер пандар. Ахьмад, хьанна хержаб Ӏа дахчан пандар? Де, ер дахчан пандар тха да вар локхаш. Тха да говзанча вар ер пандараш хьадеш. ЧӀон дерг хьайора цо, дахча пандар хьабора цо. ТӀаккха эггара хьалха цо хьаяьр, со зӀамига вар, иштта кхувш воагӀаш вар со, 13-14 шу даьнна. ЧӀон дерг яр цо хьаяьр. ЧӀон дерга хаттар аз цунга: мишта яьй Ӏа, малагӀча дахчах яьй Ӏа, аьнна. ТӀаккха цо иштта бӀар дий, бӀар, боча бӀар, цу боча бӀара йир цо чӀон дерг. ТӀаккха эггара хьалха ер кад бир цо, чӀон дерг кад. Ер кад баьчул тӀехьагӀа, из кад дагадоагӀа сона, цхьа ший, эрсий меттала аьлча, цхьа ший рецепт дар цун. Из кад кийчбеш. Ер кӀолддаьккха морда дий, чечча балар цо из. Чечча а бала, цхьан шин дийнахьа чечча илар из, тӀаккха чеччара арабаьккха, тха цане бокъабар цо из, кхартовнашта бокъабар цо из кад, кхартовнаш. Цу тӀа бокъабаь, тӀаккха ер лак боккха хьайир цо, гриф, эрсий меттала гриф оал укхо, гӀалгӀаша лак боккха аьннад укхо. Из боккха кулг яха дош цу тӀера хьахиннад, лак боккха. Ераш лак кулгаш да. ХӀанз ер кхо лак кулг дола дахчан пандар ба ер. ТӀаккха из чӀон дерг яьчул тӀехьагӀа, цу чӀон дерга цо дехка мерзаш дар говрий цӀоги, цу цӀогах хьадаьха чеш. Уж царех мерзаш а даь, из мерзаш тӀа а дехка, Ӏаддар цо, Ӏад хьекха, цун Ӏад хьекхаш дола Ӏад. Из Ӏад хьадаьчул тӀехьагӀа цу Ӏада беллар цо, из цӀоги, говрий цӀог дий, цох баьккха чеби, цох хьабаь мерза цу Ӏада беллар цо. ТӀаккха иштта ахкан замалахьа боалий гаьнаши, цу тӀера иштта боаллаза гулбора цо. Из боаллаза гулбий, из хулар цун юхе Ӏобиллий. КӀезига кӀеджаьккхай хила биллий, бухьабий хьалбоаккхар цо, из Ӏобиллар, цу тӀа хьокхар из Ӏад. Из Ӏад цу тӀа хьакхий, тӀаккха чӀон дерг Ӏолакхача, оаз чӀоагӀа хоза йора цо. Иштта пандар бе ховш из хилча, ше ца локхаш хинна хургвац из. Из вий хьона Ӏомабаьр пандар? Да, ва, эггара хьалха цунгара ер пандар Ӏомабир аз, тӀаккха кхы а цу хана хӀанз сона дагабоагӀаш, вай мехка боккхий нах бар, ер пандар лакха ховш. Пандар говзанчаш а бар уж, пандар лакха ховш бар. ТӀаккха царгара цхьацца вай халкъа мукъам хозар. Иштта ший вай аз юха дӀалокхар. Иштта кӀезиг-кӀезига Ӏомабеш, Ӏомабеш, цхьан наькъа тӀа йоалар со. Наькъа тӀа йоалаш иштта дӀавахар со. ХӀанз вай программа йолаелехь вийцар Ӏа сога Бухтарнаькъан Идрис, 84 шу даьнна пандар говзанча ва аьнна, цо хьайна хьийхар дувц вайга. Да, дика пандар лакха ховш вар из, ва, цхьа ший барт из йолаш вар из, ва, ший барт из яр цун пандар локхача хана, эрсий меттала бой оал цох. ТӀаккха из барт из чӀоагӀа хоза хийтта, чу а вена, дахчан пандар тха дас баьр тха цӀагӀа бар, из Ӏомае ца могаш цхьа хьаяьккхар аз, тӀаккха юхавахача, цу пандарах лаьца цо дийцар сона. ТӀаккха цо дийцар сона, эггара хьалха ер пандар хьабеш, ер кад хьабу, кад баьчул тӀехьагӀа ер лак боккха хьаю, гриф. ТӀаккха ер лак боккха хьаяьчул тӀехьагӀа ер лак кӀоргаш тӀадохк. ТӀаккха дӀахо хьай кийча хул ер, хьай мерзаш тӀа а дехке, лакх мара ца беш, иштта хьакийчбу из. Пандар кийча хинначул тӀехьагӀа. ТӀаккха цо вай халкъа цхьа-ши йиш лакхар сона цо. Цхьа-ши лакхам сона дукха лийкхар цо, амма бакъда ши йиш дега чу йижар сона. Дега чу йижа, соца йисар из ши йиш. ТӀаккха чувеначул тӀехьагӀа ши йиш цо лакхача тайпа хьалакхйийр сона. Царех цаӀ яр хӀанз аз лакха йиш. Из Долат Ост беза, ший говра чура яьккха, говрийга къуга чу яьккха йиш яхаш яр из. Долат Ост беза, ший говрийга къуга чу яьккха йиш яхаш. Долат Ост бе яхаш цхьа къонах хиннав, аьлар цо, вай мехка. ЧӀоагӀа дика дин хиннад цун, дика говр. Загал баьккха, наӀар яьккха, чура яьккха говр йигай цун. Из говр йигачул тӀехьагӀа, тӀаккха цхьан кога цо теха ла хиннад, мел чӀоагӀа мара лаьтта докъа денна деце, цу лана лар юсаш хиннай лаьтта. Иштта хьадаь хиннад из ладий кӀалтеха, лар юсаргйолаш. ТӀаккха цу лара тӀехьа вахав из. Цу юрта чу яхай, из говр, из лар чу йовзаш йола юрт, цу лара тӀехьа вахав из, тӀаккха цу юрта дӀа ца а водаш, иштта айбенна гу хиннаб, цу гуна юхе, цу гуна тӀа а ваьнна, из дахчан пандар лакхаб цо, из йиш лакхай цо. ТӀаккха из йиш лакхачул тӀехьагӀа дӀа баргал теха йоалаш йола говр дӀайихка хиннаяц, кога баргал теха хиннай из говр, биъ ког, ший биъ ког теха хьахьаддий. Юртара ара яьнна хьахьаддий говр. Хьахьаддачул тӀехьагӀа говр тӀа а хайна, говр хахка ӀотӀавахача, укхун говр хиннай. Из дахчан пандар цо лакхачул тӀехьагӀа, из мукъам цун еррига беначул тӀехьагӀа хьахьаддий из говр. ТӀаккха из ший тӀавагӀаш йола говра тӀара тӀера Ӏо а ваьнна, дехьа-сехьа де, аьттилгацеи шаккхе говр лаьца юрта Ӏочуваха, хаьттад цо: «Укх говра да малув?» — аьнна. Дарий деш саг хиннавац. Гуш саг хиннав, гучаваьнна саг хиннавац. Дарий деддий, наьха говр ма йий из. ТӀаккха ший говр а ийца, цигара цӀавенав из. Иштта Долат Ост беза къуга чу ваьккха, гӀалгӀай ладувгӀа йиш яхаш яр из, хӀанз аз лакхар. ХӀанз Ӏа лакхача мукъамал совгӀа кхы мукъам дагабоагӀий хьона, цо хьона Ӏомабаь? БоагӀа дар. ТӀаккха цхьа чӀоагӀа хоза гӀалгӀай халахетараш лакхар цо. Ах аьлар, хаттар аз цунга: «Фу йиш я из?» — аьнна. Ер, аьлар, гӀалгӀай боккхийча наьха халахетар йиш. ХӀанз из йиш лакхаргья вай. Баркал хьона, Ахьмад, духхьал халхадола чам чубайтар Ӏа тхона. Ахьмад, пандар Ӏомабеча хана эггара халагӀа фу дар хьона? Де, эггара халагӀа дар из мукъам дагалаца. Из мукъам дагалаца дар тӀаккха, из чу а вена, из мукъам, из йиша дахчан пандарца айса дӀалакхачул тӀехьагӀа, айса нийсса локхаш санна хеташ, тӀаккха юха вахе, цхьаккха ладувгӀар аз. Цар из мишта локх. ТӀаккха ла а дийхе, цу боккхийча наха из мишта локх, хӀанз цу Идрисо дика дахчан пандар локхаш вар, чӀоагӀа дахчан пандар локхаш. Дукха ашараш ховр цунна. Багах доаккхаш, цхьа ший илли дар цунна, из Ӏом ца даь, из доккха са гӀалат да. ХӀанз ховр хайна аз Ӏомадаь хургдар из. ТӀаккха цо мишта цхьаккха хьажа-хьаже, цо мишта локх. Юха чу а вай, сай дахчан пандар хьаийце, цо лакхача тайпара ер лакха гӀортар сона. Иштта кӀезиг-кӀезиг, кӀезиг Ӏомадеш, кӀезиг Ӏомадеш, цхьа никъ доалар сона. Фу ха еза хьона мукъам Ӏомабе аьнна? Де, цхьа кӀира доаккхар аз, ши кӀира доаккхар аз мукъам Ӏомабеш. ДӀа ма локхар аз, хӀаьта цхьа кийча хетацар сона из. Цар локхаш санна кийчбаь хетацар сона. ТӀаккха сайна из хетталца аз Ӏомабора из. Локхаш, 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 дӀашаьрбора аз. ДӀашаьрбаьчул тӀехьагӀа тӀаккха цкъа вахар со сай дахчан пандар ийца. КӀезига тоаба тӀа, тоаба беш бар са из, Идрис волча. Цо тоаба баь, хӀанз нийса ба хьона, дика ба хьона, согара фуд Ӏа Ӏомадаь хьалакхал, аьлар сога. ТӀаккха из, да, Довлат Устбес къу гучаваьккха йиша аз лакхачул тӀехьагӀа аьлар, сол дикагӀа локх Ӏа. Сол дикагӀа локх Ӏа, аьлар. ТӀаккха из сона чӀоагӀа дика хийттар, воккха веза цигара юхавера со. Иштта хоза мерза. Кхыйола инструменташца болх бой Ӏа, Ахьмад? Е хӀанзарна электромузыкальни инструменташ яхаш ма йий, царех цхьацца инструменташ лакха хов сона. Уж Ӏомаяьй аз. Эггара хьалха аз Ӏомабаьри, дукхагӀа аз лийкхари дахчан пандар ба. ТӀаккха укх дахчан пандара, е дахчан пандар Ӏомабаьчул тӀехьагӀа, уж ашараш Ӏа Ӏомаяьчул тӀехьагӀа, эггара хьалха хьона дагалаттар фуд, наха хьога ла мишта дувгӀаргда хьогӀ, Ӏа лакха йиш, наха тӀа мишта эцаргья хьогӀ из яхаш, из чӀоагӀа дагалатт, из хӀама, из дагадоал хьона. ТӀаккха хӀанз иштта нах гулбеннача метте дахчан пандар лакх аьлча, Ӏайха цӀагӀа лохачул дуккха из дика из лакх гӀорт хьо, хӀана аьлча наха том бе. ХӀана аьлча царна том хилча, хьона том хул. ТӀаккха цар дегаца, цар хьо къоабалвар хул из, цар къоабалву хьо. Ӏа баь болх, Ӏа лакха йиш, даггара цар къоабалвича, из хьона, цох хьона чӀоагӀа боккха том хул. Хьамсара мехкахой, цу тӀехьа оаха ерзаю тхай программа. Маьрша дахалда шо.